Welcome back. And Happy New Year. Aji pra apni khan te entertainment kuribole shuru hoise. Aji pra moikhan nutun video banaise 2024 laga. Bishi deri hoise. Hoile bi, etia toh bishi deri nahobo. Etia pra toh apni khan te entertainment, entertainment, aru entertainment kuribole aji pra shuru hoise de koina etu kotha janai di ase. Aro moikhan bishi late thakise. Etu ke bi bia napai thakibi. Etia pra toh continue jabole ase. Apni khan bi wait kuri thakibi video ke bi. Aru ki koi ase, aji bi video banai na ase, etu kali aru porsu majot ahi jabo. Wait kuri thakibi de. Bishi interesting video ekta hobole ase. Aro apni khan ba rukhi thaka nishina moikhan movie banabole ase ekta. Etu movie tu koile ahibole time hoise, script tu already likhi na ase moikhan. Apni khan sai thakibi, moikhan ke support kuri thakibi, age te thakai thakibi, jai ja din nishina thakai thakibi, moikhan ke age te. Moikhan movie bi ekdam interesting ba banabole ase. To like kuri, comment kuri, subscribe kuribi, share kuribi. Oh, don't forget to subscribe, like and share. Chalo, video ko sao moikhan sob, chalo. Chalo. Ye, baba aise, baba aise. Are, iman gorom te kile bohi ase? Ahibi, ahibi, bhitor. Amaro? Ki kuri thaka? Moi jun la photo ke sai thaka. Apni bi na hodai etu ke sai thake. La, etu apni la sathi duita ke bi dibi de. La, mati na, ekelote khabi ja. Kiman din chuti pai na ase? Ek hapta dise. Khali nai pai de ni. Oi, etu tak bi nadibo koi thaka ase. Etu bi moi force kura para dia ase tahan. Yo, bhat ulai dibi, bhuk lagi ase moi. Moi bi etu dress change kuri lobo. Oh, tuhan ghumai thakibi. Moi ekbar ghor osor te ekbar ulai na ahibo. Kote bira bole ho? Jaldi ghor ahi de. Thik ase, thik ase. Etu kali jai jabole ase. Time bi khotom hoise. Chuti pa ke. To hat te puisa ase na nai? Ji, putharo olop solop tu ase, hoile bi bacha la fees aro kiba kiman di na he khotom kuri disho. Aro etu piche moi la lipstick aro etu makeup box khan tak bi kinibole napara hoi jaise. No, eku nohoi. Moi tu aha saal pra ghor ekta banabo ni koina bhabna kuri thaka ase. Eku nohoi, hoile bi moi pathai dibo. Next aha salary bi. Dei, bacha khan ke bhal para sai thakibi. Thik ase, moi jai thako. Aro bacha khan ke bhal para sai thakibi. Dei. Dei, apang, moi jai thako. Bye bye. Mota olop bisari lo. Hey, etu chokra toh bhal ase toh. Ei text kurina number mangi sabo. Hello? Oh, ki kuri ase? Ki kuri, enei buhi ase. Oh, ya, apni pra moike text kora toh moi bishi khushi paise de. Oh. Moi bi apni ke sai thaka ase de. Moi bi tui ke sai thaka la ase. Hosa nishina na. Hosa kom, ki karne misha kom? Moi toh apni ke bishi like kuri jaise oh. Moi bi tui ke bishi like kuri jaise moi bi. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, Kule te kotha koi ase na? Aru try kuri. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त। To, aji tu ki kuribole ase? Ki kuribo, ghor te buhibo. Acha. Moi bi enei buhi ase. Family, ghor te kun kun ase? Ghor te kun nathake. Moi la bhoni khan ase. Acha. Nang tu study kuri thake na? Nai, moi rukhi jaise. Rukhi? Oi, iman sundur chukri study na kuri na. apni text kora khushi pai na call kora. Moi olop pichete call kurim de. Oh, acha, acha. Chalo. Hello. Hello. Iman kun te waiting thakisho? Oh, moi la sadi lora kotha koi thakisho. Iman bar bar call kurise, speaking, speaking. Na? Moi kali ghura bole ase, etu para call kura ase. Acha, acha. Thik ase. Hoi. Oh, aise? Hoi, hoi, aise. Iman deri? Hoi, ghor te kiba kam thakishe, etu karne kuri na. Acha. To, etu buhu na? Hoi, ete buhu. Ghor jabo? Tate jabole olop time nai hobi. Ghor te olop kam ase aru. Kam? Acha. Ki kam ase ghor te? Ghor te manu olai ase. Manu? Etu kun manu? Moi la mota. Ha? Apni shadi hoise? Hoile bi tai lor te thaka aro olop mon aram nai o. To apni moike usa morom kore? Kore to. Apni moike usa morom hoile to apni buri hoile bi eku nohoi. Apni moike morom kuribo lage, etu hi ase. Moike apni la morom hi lage. Moi accept ase apni ke buri hoile bi. To moi logote shadi kuribo? Kuro. Usa na? Hoi. Khushi ase apni la kotha huni kena. To apni la bura ahibo koile to jai jabi na? Bacha khan te sai na pabi. To alag kotha tu koile next ke discuss kuri thakibo na. Okay. Ni? Baba, aise? Hoi, hoi. Amaru kot jaise? Najane kote jaise. Ha. Kot jaise na? Oh. Kot ja? Parents meeting e jam, bacha na. Moi chuti pai na aha bi nohoi. Apni khan kina thaki ase na koina ahai ase. Phone kurile bi thik thak na uthai. Moi tu etia jai jabole ase. Etu apni khan kina buhi ase na koina ahai ase. Aru etu bacha duita ke bi bhal para sai thakibi. Poisa khan bi moi piche te pathai dibo, moi jabo time te. Bank te. Apni khan use kuribole. Aru phone kurile bi thik thak bi na uthai. Bacha apni khan bhabna kurina moi mon dukh hoi ase. Duita bi bhal para rest nai moi. Bishi mon dukh hoi thake. Aru bacha khan bi bhal para sai thakibi. Moi tu jai thakibo. Etu kobole aha ase moi. Poisa tu piche te pathai dibo de. Acha, acha. Thik ase, thakibi de apni khan. Bye bye. Bishi deri hoi jaise, ghor te ghura niki? Oh, acha. Manu bi biya para dikhibo na. Apni para koa nishina, jodi apni la mota para apni ke khushi na rakhile toh, moi logot ahi jabi. Aro moi bi apni logot dur buhibo mon nai. Apni usa morom kurile moi ke kali para apni la saman loi na ahi jabi ghor te. Thik ase. Sana? Kali para toh buhi jabo de. Acha. Aishe de. Oh, aishe. Ki kuri ase? Apni ke rukhi thaka? Koi bag tu koi? Moi rakhi lo. Bura tu ketia ahibo koina hoise? Aishe de. Aishe de. Abi, room jabo, apni bishi deri rukhi thakishe. Abi. Amaru kot jaise? La bra jala ai nai. Oh. Keneka? Hey, bhale. Ja, bahar te thake de. To ketia ahishe go? Hey, etia aha ase. Albox, apni ahishe karone moi apni logot log pabole aha ase to. Bhale ase na sob na? Hoi, bhale ase. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Pani khabo? Nai, nakhao, pani khabole mon nai. Etia ghor para ula hobo ba. Moi kintu pani dibola manu bi nai. Taka bi jai kena paise. Ki kuri dibo? Etu puila bhai Albox moi etu dikhi thakise. Daily moi apni ke ko kole bi ekta moi bi phui. Apni la maiki ena olta polta berai thaka. Mota khan lore ena berai thaka tu moi dikhise already puila bhai. Tai starting ba thaka time bhai. Eki lor thaka hobo moikhan. To hoile bi moi etu kile phui ase bol to. Etia moi kobo to moi la karne apni duijon family biya hobo niki? Bacha khan ke ena olta mane chari kena ena hobo niki koina. Moi la badnam hobo niki koina moi ena phui koina ena koi thaka ase. Puila bhai apni la maiki tu ena manu nohoi na dikhi thakise. Ekta bacha khan ke hisab na thaka nishina apni ke ena olta polta apni ke chokai thaka tu moi puila bhai jani thaka ase. Hoile moi karne ena hobo niki koina nokoi thaka ase. Mon dukh nokoribi na. Ahibole time bishi ase aro. Family karne dukh kuri thaka ase. Din rati naghumai na. Etia moi duty te jabo na, na bacha khan ke sabo na. Kinaka laga bi maiki paise moi ke. Bacha moikhan ke eman dukh kurina chari dia toh, tai la life te bi khushi napabo. Aji rati ki khabo? Ki khabo? Khali gahori mangso khabo lage. Gahori mangso? Chalo, nibo do. Are, etia bi etu kun ase? Ha? Kun ase? Apni yate kile aise? Apni ke basti ke rakha nohoi, bacha khan sabole. Apni ena thakibole, dusra maiki khan logor te, moi thaki thaki nai, ena kile ase apni ha, koi ro moi ye, ena kile ase? Apni ro maiki loi na ase ni? Eh, chukri, apni yate thakibole kun ase? Sorom nai apni, moi la bura logor kile thaki ase? Moi jun bacha bi ase de. Jabi ja, yate na thakibi. Tui ki karne thokai laga? Tui la maiki thaki thaki na moi ke ki karne ena thokai ase tui? Moi ke bi bacha thaka la ase toh. Tahan osor te moi ki la face khura hoi dia. Oi, nakani thakibi. Oi, moi bi galti thakise. Aru etu maiki tu third class ase toh. Tai para call kurina, tai para text kurina, moi ke ena mati thakise toh. Etu moi aji mati na ana ase tai ke. Kina manu ase koina. Ai. Nakanibi, nakanibi. Ki kuri ase? Aman, ahibi.